Kadam Dormalitum 6 May 2025 Ada Prang da Prang 4 AM apor India tum isia kam Deng ponlo Kedamtang 50 years aprang kedeng dipin kiklem klipina kam Indian Armed Force pen Pakistan lepen POK Pakistan occupied Kashmir lo 9 terrorist camp kido tumpan attack lo labangso attack amen Operation Sindoor pusikipu Laso attack kupia podlo laki kaduka vetum anta chini lo non head jom Kashmir long alam ki penapo Laso alam pen chokali Pakistan tum India tum phan ka attack apong do olo lasinon labangso Operation Sindoor kupia phan lo labangso attack pen jok India Pakistan ang pong ron thama dojima ini lahai alam labangso video long thampos na tangte video le pancing lo na Laso Operation Sindoor kedeng iya the jasimet ke Kedamtang Kashmir long alam pen lo 22 April India long ke Black Day pusiki ilpon lo athe laso ani Jammu and Kashmir Pahalgam long terrorist tum ka attack pen jok 28 amunit tum thinang lo 26 ke India amunit lo lapen ke bahini bank ke out country pen lo laso ka attack kumat tum lo parju lo sitame maduta thanthek bangve sitame investigation pen jok approve long lo Pakistan based terrorist atum jasimet ke Jas I Muhammad lapen ke Laskar I Taiba laso terrorist tum lahini amen lake munit amen kali Pakistan terrorist organization amen lo laso a group tum hello India parliament attack lapen ke Pulwama attack tum lo laso a video jong si thanang ji protang tenan tum comment song pitame Pahalgam lo attack that pen Indian political leader lapen ke kapre leader tum Ning thilo laso pen Indian government pen military response and pono alang tum kaching bai un ahut stame isiver alam thesi pupolo alar hunangji lapen ke terrorist pavir nangji pu labangso operation planning ahut Indian Army Air Force lapen ke Navy tum stame chetong don lo laso pen alang tum retarlip lo terrorist camp dop piklang Pakistan lapen ke POK Pakistan occupied Kashmir laso dimlong dop piklang pu Anke laso terrorist ke pavir dia jipan Ladakh ka attack jipan alang tum rai pon delo code name Operation Sindoor pu Chethan sinang Operation Sindoor kopi lo Sindoor lake powerful Indian culture long kabia hut atehang long ki hi apot laso kabia hut red color pen selang litum hiji lasila bangso Operation Sindoor lage hala 26 Pahalgam long kithi tum phansi chikumo idam lo Sindoor akalar ke enpon lake none phongba ke hala bai inkora troktum avi lahai ka chodai pena potsi nol ponge Sindoor pu ilpondalo lasila bangso Operation Sindoor final green signal Prime Minister Narendra Modi pensi pangdak pono laso along National Security Council tum anstame che donlon rabdo NSA ajir duwa lapen ke Chief of Defense Staff lapen ke ajak kong ke thenai Cabinet Committee on Security tum ansitame che donlon laso ateng pen 6 May ada prang 4 AM apor Operation Sindoor pangcheng pono Indian Air Force atum Rafale jet pen Scud missile lapen ke HIMARS bomb pen attack pono laso ka attack lake terrorist camp ke do ke thinai adem an lahai attack pono jasimet ke Bahawalpur Murid Sialkot Kotli Golpur Led Jem lapen ke Hijbur laso ka attack ansu se situation mang danger una penajok Arabian Sea long submarine pe seme dun lo laso operation tang that pen Indian government tum isi statement pilo laso strike ka attack pon lake terrorist camp tum phanchot Pakistan Army camp lapen ke rong atum phan ke target ge lapen ke Indian Army tum stame pulo lakin nitum kacherai komchot war kali lapen nitum Indian soldier tum territory border aloke nanglut se nanglule lapuson si Indian government lapen ke Indian Army tum statement chipilo laso ka attack along 70 terrorist tum an thinanglo bonta Pakistan tum pulo 26 ke rong aso rat atum sikit hidun terrorist kali pusipu lapen ke 46 arat atum ka injured dun atum do pusiplang tumpu lahai pen jok Pakistan tumang labangso Operation Phan an act of war pusilang tumang ke declared lo athela dak masjid lapen ke usus tame ki thidun do lasi war pusilang tumang pulo laso operation ke deng pon pirthe dang an seme chithang pon lo UN tumang pulo nitum tanang matha dun olo stame nitum thang tanam pudun delang US tum seme pulo India tum terrorist pen kacherai komji phan arats do pusipu lapen ke Nepal tum stame India phansi support dun athe laso Pahalgam attack ahut Nepal pen stame kithi dun mangdo lasila bangso operation ke deng pon me oluma mate India lapen Pakistan ambong ansu sesi ron thama do pon thupuma bonta isi a country peacefully pen ningkang sampen ke doji phan ke border ke raikom pami henlo lapen ke jasimet ke terrorist ke pavil henlo lasila bangso operation ke deng pon lake India long iprang ke bangji terrorism pen ke kisum chichak pon vervelu laso aseme ke deng pon lapen ke India tum aprang pen seme pulo bonta terrorist tumang ajuje lasinon man ke enough means enough laso pensi alang tum Operation Sindoor deng pon lo lasila bangso Operation Sindoor nang tum kupisi ke matha dun lo mate mission lo ma las bangso alam nang tum commence pi pon tha